O, norok bo kami ni wngbaikha? Chwng Konthomoni. Konthomoni. O, bo tamo wngmani? Bo to ni paralysis wngmata. Paralysis wngmani. Sal bwswk wngkha bo mo hai wngmani? 10 September 2023 o. 2023 o. September ni. Hingke bono oro bare tai onyo jaga rogo twi twlangkha. Doctor to phunukha. Doctor phunukha. Therapy rok khlaikha. Bono jirok thaiya ko. Oh. Hingke bono doctor twlangmani bono tam hinwi sajak, mane hamnai je hinwi sajak. Therapy ekdom continue khaima khe chakno continue khaima khe to per day se 300 nango hwnkhe, aswk maya hwnkhe tamno ontorpokhe November hoite February jora phano khaina nangnai. Ega kwchangma molo bo bai dukhu mannai. Mane tabuk to kwchangma jora. Jora. Hwnkhe bo tabuk jodi a jinis no khaiya khe bo dukhu manai. Tai dukhu manai ta. Kwchangma ni bwle. Hwnkhe per day se ani ako therapy to per day hwnkhe to khorok ni bebak tongo doctor rok sata. Hwnkhe therapy je borok khaio, bono swngna di, daily da khaio nangno na salsa salsa badiwi khai, chuchuk salsa badi badiwi. Kai ang therapy twlangwi phunukya, puila phuru khe ta continue 3 mas ekdom daily two time khaikha. Hwnkhe ang pore hwnkhe bondo wngmani pore khai, mane, tonggra khata. Abo November ni simi khe teisa daily waisa khe. Oh. Hingke je o jaga phaimani, norok to oro poito khai bisas khaino to asa hajani gari bara rang magana khai phaimani. He da na? Surijak phaikha tini Jisuni mungwi. Tini Jisuni ro phai phano da hamno hwnwi. Hingke je norok oro phaimani, norok tabuk bomo hai ma tongo bini sori. Kisa phano kom ya khuda. Kok rok bo sai da ma. Kok rok bujiya. Joto bujiya. Mane bo kok saya tongmani bini bwsai ragwi thangkha. Bujagwi thango hai da. Bini o je paralysis ni hoite no mane kaisa bwsai serai serai wngo. Kaisa kusu khai ba bujiya ta. Kaisa kusu bujiya. Bwslai rok bini jor kwrwi kha ta. Hingke agi kaham phuru khe bo kok rok sai da ma. Ama kaham ba ekdom kaham phuru kok sata. Ekdom kaham phano sawi manwi tongo na. Hingke bo kaham khe bachai rok tongkhe je man. Tongmaya kwlwi pura kok. Dehrok kwlwi tongo. Omo hai wngkha na. Hingke je norok oro phaimani tamo sai rwjak? Tamo rok sajak? Borok ba sao malis twlangdi, malis rikhe hammano sao ta. Prayer bo khai. Bo tabuk chwngbo Baptist najak no. Jisuni thani no yachak. Oh, hingke bini mung khe tamo? Sarala Debbarma. Sarala Debbarma. Nwng bini tamo kwlai? Oh, nini husband. Nini khe? Ang khe nanu kwlaio. Nini nana kwlaio. Oh. Do acha khe hambai do. Bo to Jisu, chini Jisu to bo to swngcharo borok mungsa bahan bwthwi gwnang he achai khe bo doctor se doctor kotor ba. Hingke tini bini phola kwtharni phan bai hambano no hwnwi asa khai phaimani ta.